Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi muhkami ayatihi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yawma tashhadu 'alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Shadaqallahul 'azim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'du. Fahya ayyuhal ikhwatul mu'minun, qabla an abda al-khutbata fi hadzal yawmil mubarak wa min ala hadzal mimbaril mubarak, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Saudara-saudaraku sidang Jumat rahimakumullah, terlebih dahulu sebelum saya meneruskan khutbah Jumat pada hari ini daripada atas mimbar masjid yang mulia ini, saya berpesan dan berwasiat kepada diri saya sendiri, juga kepada seluruh sidang Jumat sekalian, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa, yaitulah dengan cara sama-sama kita menjunjung dan melaksanakan segala titah perintah Allah dalam waktu yang sama. Marilah wahai saudara-saudaraku yang dimuliakan sekalian, untuk sama-sama kita berazam dengan sesungguh-sungguh keazaman hati kita untuk tidak melakukan segala larangan-larangan dan tegahan-tegahan Allah, kerana sesungguhnya berbahagialah orang-orang yang bertakwa. Sebentar tadi, semasa memulakan pembukaan muqaddimah khutbah ini, saya telah membaca sepotong ayat Allah di dalam Al-Quran, di mana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, yauma tashhadu 'alaihim alsinatuhum, hari, yaum, hari, di mana akan menjadi saksi ke atas mereka, hari di mana akan menjadi saksi ke atas mereka. Apa yang akan jadi saksi ke atas kita di akhirat nanti, wahai saudara-saudaraku? Allah Ta'ala menyatakan dengan sharih, menyatakan dengan terang dalam ayat ini, alsinatuhum, lidah-lidah mereka. Lidah kita ini, lidah yang tidak bertulang, lidah yang lembut, anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala, boleh merasa berbagai-bagai jenis deria rasa. Kita meminum minuman yang panas, kita rasa panas. Kita minum minuman sejuk, dia rasa sejuk lidah. Kita makan cili, dia rasa pedas. Kita makan gula, dia rasa manis. Ada yang rasa masam, ada yang rasa pahit, ada yang rasa lemak, dengan menggunakan lidah, tanpa memerlukan banyak lidah, satu lidah saja. Dengan lidah ini saya boleh menyampaikan khutbah. Dengan lidah ini tuan-tuan boleh berbicara dengan istri dan anak-anak.
Dengan lidah anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini kita boleh berkomunikasi di antara sesama manusia dengan menggunakan berbagai jenis bahasa. Ada yang fasih berbahasa Melayu, ada yang fasih berbahasa Mandarin, ada yang fasih berbahasa Tamil, ada orang Melayu yang fasih berbahasa Inggris dan seumpamanya. Lidah. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum. Ingat, hari di mana lidah-lidah mereka, yakni lidah-lidah kita umat manusia, akan menjadi saksi ke atas diri kita di akhirat nanti. Maka wahai saudara-saudaraku sekalian, marilah kita menggunakan nikmat lidah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan kepada kita dengan sebaik-baik penggunaannya. Agak-agak tuan-tuan yang tidur jangan tidur. Agak-agak pagi tadi sampai ke saat ini, nikmat lidah yang Allah anugerahkan kepada kita. Berapa kali kita bertahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berapa kali kita bersalawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyadari betapa kita semua banyak dosa. Adakah telah kita gunakan lidah kita sepanjang pagi ini untuk beristighfar, memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menggunakan nikmat lidah yang Allah anugerahkan kepada kita? Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum. Hari di mana lidah-lidah mereka akan menjadi saksi ke atas mereka, ataupun kita menggunakan lidah kita untuk menyebarkan berita-berita yang tidak ada faedahnya, ataupun kita telah menggunakan nikmat lidah kita untuk memfitnah si anu ataupun si anu, ataupun kita telah menggunakan lidah kita untuk memburuk-burukkan seseorang individu yang kita tidak suka kepadanya, ataupun kita telah menuduh seseorang itu melakukan perbuatan zina tanpa ada saksi yang cukup, ataupun kita telah menggunakan lidah kita untuk menuduh seseorang itu menerima ataupun memberi rasuah. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum. Ingatlah hari di mana lidah-lidah mereka akan beri saksi ke atas diri mereka. Pesanan yang berbahagia Tuan Pengerusi Masjid Cikgu Hasan tadi kepada seluruh anak qaryah yang di bawah penjagaannya, supaya kita jangan mengheboh-hebohkan berita-berita yang belum jelas kesahihannya. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Siapa yang beriman? Saya, tuan-tuan, bapak-bapak, abang-abang, adik-adik, anak-anak muda kita yang berada dalam masjid hari ini semua beriman. Ya ayyuhalladzina amanu. Allah khitabkan, Allah tujukan seruan itu kepada kita semua. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Apabila datang kepada kamu seorang yang fasik, apabila datang kepada kamu siapa? Oh, dia seorang yang fasik. Bawa apa? Binaba'in, membawa satu saja berita. Mufrad, singular. Naba, satu berita. Bukan amba, jamak, plural, berita-berita yang banyak, tidak. Dengan satu berita saja. Jangan sebarkan. Fatabayyanu, kena tabayun dulu, cari dulu berita tu, selidik dulu betul ke tak betul sebelum kita sebarkan. Sebab pada menyebarkan sesuatu berita yang belum jelas, kalau betul
boleh tahan. Kalau tak betul, menjadi fitnah, dan penyebaran fitnah mengundang dosa yang amat besar, yang tidak sanggup sang pelaku fitnah menerima ancaman siksaan Allah di akhirat nanti. Na'udzubillahi min dzalik. Pertama yang akan menjadi saksi ke atas kita di akhirat kelak apa dia? Anggota lidah. Yang kedua, apa pula yang akan jadi saksi ke atas kita, wahai saudara-saudaraku sekalian? Wa aidihim, dan tangan-tangan mereka. Tangan kita, jari jemari kita akan menjadi saksi di hadapan Allah. Menggunakan jari jemari anugerah Allah Subhanahu wa taala untuk type, menggunakan handphone. Satu berita fitnah, guna jari send, pesan pula sebarkan. Kalau satu fitnah yang dilakukan dengan menggunakan jari, menggunakan handphone yang canggih itu, tersebar kepada 100,000 orang yang baca dan percaya dalam Malaysia, bermakna sehari saja dapat 100,000. Kalau 100,000 orang dengar dan faham dan baca dan faham dan sebarkan, dapat 100,000 dosa kita dapat. Nak bayar balik dengan apa? Sedangkan amalan kita tak cukup. Silap tak silap, subuh tadi pun tak sembahyang. Silap tak silap, malam tadi malam Jumaat insya tidur insya pun tak sembahyang. Hari Jumaat yang mulia menggunakan jari jemari anugerah Allah Subhanahu wa taala untuk menyebarkan fitnah. Masya Allah. Wa aidihim, dan tangan-tangan mereka menjadi saksi di hadapan Allah. Menggunakan tangan untuk melakukan kezaliman ke atas orang lain. Menggunakan tangan dan jari jemari untuk menulis perbuatan-perbuatan fitnah. Menandatangani cek-cek yang bernilai ratusan ribu, bahkan jutaan, bahkan bilion untuk rasuah dan seumpamanya. Menggunakan tangan dan jari jemari untuk menuang minuman keras untuk dihidangkan kepada teman-teman, rakan-rakan dan para tetamu seumpamanya. Menggunakan tangan dan jari jemari untuk meraba dan memeluk perempuan-perempuan yang bukan istri kita. Masya Allah. Allah memberikan peringatan kepada kita dalam ayat 24 surah An-Nur ini, bahawa yang akan saksi di hadapan Allah di akhirat nanti siapa? Tangan-tangan kita, wahai saudara-saudaraku. Maka gunalah nikmat tangan ini untuk kita menghulurkan sedekah kepada orang lain yang memerlukan bantuan dan pertolongan kita. Gunakanlah anggota tangan dan jari jemari untuk buat baik, untuk berkhidmat kepada masyarakat, untuk berkhidmat kepada anak qaryah, untuk bantu membersihkan masjid yang terletak dalam qaryah kita. Tangan, iaitulah wa aidihim, dan tangan-tangan mereka menjadi saksi di hadapan Allah. Anggota yang terakhir, yang ketiga yang Allah Ta'ala mention di dalam ayat ini, apa dia? Wa arjuluhum, wa arjuluhum, dan kaki-kaki mereka juga akan menjadi saksi di hadapan Allah. Bersyukurlah wahai saudara-saudaraku, hari ini hari Jumaat, Sayyidul Ayyam, penghulu segala hari-hari. Anda telah menggunakan dua belah kaki kanan dan kiri Anda untuk mengorak dan mengatur langkah sampai ke rumah Allah untuk menjadikan salat fardu Jumaat. Alhamdulillah.
Anda telah menggunakan nikmat dua belah kaki, kanan dan kiri, untuk pergi ke kilang-kilang, untuk pergi ke pejabat-pejabat, untuk bekerja, mencari rezeki yang halal, untuk dibawa pulang, untuk memberi makanan kepada istri dan anak-anak, untuk menyediakan pakaian untuk istri dan anak-anak, untuk menyediakan keselesaan kehidupan untuk istri dan anak, menggunakan tangan bekerja, menggunakan kaki untuk ke tempat kerja dengan yang baik. Alhamdulillah. Ingatlah yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Kata Allah, dengan apa-apa sahaja yang mereka lakukan semenjak hidup mereka di atas muka bumi dahulu. Justru itu, ayo wahai sidang jemaat sekalian, kita menggunakan anggota lidah ini dengan memperbanyakkan bacaan Quran, banyak berzikir, banyak berselawat, banyak bertahlil, banyak beristighfar, memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, menggunakan nikmat dua belah tangan untuk berkhidmat kepada masyarakat, untuk membantu orang yang memerlukan bantuan kita, menggunakan anggota kaki kita untuk sering diatur dan dilangkah menuju ke rumah-rumah Allah. Sebab ketiga anggota ini, kata Allah, akan menjadi saksi ke atas kita di akhirat nanti. Gunalah lidah sebaik-baiknya. Karena apa? Ulama menyatakan salamatul insan fi hifzil lisan. Keselamatan, kesejahteraan seseorang insan itu, keselamatan, kesejahteraan seseorang manusia itu terletak di dalam penjagaan lidahnya. Gunalah lidah untuk menyebut perkara-perkara yang baik. Ada orang menggunakan lidahnya pada jalan yang tidak betul, tanpa disangka-sangka dia guna bibir, lidah dan mulutnya untuk mendoa tanpa dia sedar. Apa doanya? Menjadi wirid, menjadi zikir harian dia. Bangun pagi dalam pemikiran dia tak ada dia lain. Kerajaan gagal, kerajaan gagal, kerajaan gagal. Itu wirid dengan lidahnya. Seolah-olah dia mendoakan kerajaan ini terus gagal dan gagal untuk selama-lamanya. Kalau kerajaan pimpinan umat Islam ini gagal sungguh karena doa tuan-tuan, tidak mustahil setahun dua lagi negara ini akan dipimpin dan dijajah oleh golongan kufar. Na'udzubillahi min zalik. Jaga lidah. Barakallahu li wa lakum fil ayati wadh-dhikril hakim. Wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatah. Innahu huwas sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma